بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай юкъа хан йоьллехь, Муса-пайхамаре дийцар дуьйцуш хьадогӀуш ду вай, Ӏалайхиссалам. ТӀаьхьара и воккха стаг волччохь Ӏаш вара иза 10 шо доккхуш. 10 шо и волччохь даьккхинчул тӀаьхьа кхидӀа Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хилла долу ахьдас дуьйцур ду вай. БиизниллахӀ. АллахӀ Дала боху: فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. ХӀокху аяташ хӀун боху хьовсур ду вай. Муса-пайхамар шен тунда волччохь ву-кх иза. Цуьнан йоӀ ярина дера тунда хуьлу цуьнан. И волччохь и ажал, хӀокху юьйцуш ерг, цо даьккхина долу 10 шо ду. И хан дӀаяьллачул тӀаьхьа шен хӀусамнана а эцна новкъаваьлла иза. Мича ваха новкъаваьлла ву иза? Мисре ваха. Ша хьавеанчу метте юха ваха новкъаваьлла ву иза. وبينما كان يمر بجانب جبل الطور. Джабал лам бу, ат-Тур иза ламми цӀе ю. Цу уллехула и волуш, آنس من جانب الطور نارا боху цо. آنس аьлла хӀунда аьлла тӀаьхьо дуьйцур ду вай. Я иза Тур Джабал, иза ламма агӀо, аьтту агӀо ю цигахь лууш ерг. قال لأهله امكثوا إني آنست نارا. Цигахь цӀе гиначул тӀаьхьа шен чохь шен ахӀлане, шен хӀусамнене, доьзале элира цо боху, кхузахь совца, ша шена цӀе гина аьлла. رأى نارا بجانب الطور боху цо, فطلب من أهله أن يمكثوا مكانهم. Ай, и меттехь Ӏе, кхузара дӀа ма довла, ша цигахь хӀун ду хьаьжжа, хьавоха. أي آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا. آنس бохуш долу дош хӀунда далийна хӀоккхахь? آنس цхьа синтем хилар ду. اللهم آنس مبيتي في القبور аьлча, со сой ма вита ахь бохург ду-кх. Вай الإنسان من الأنس элира-кх вай хьалха. Адам инсан бохург ду, и мичара даьлла ду аьлча, унс тӀера даьлла ду аьлла цхьаболчара, вукхара нисян тӀера даьлла. Нисян вицвалар ду, унс хьой воцучу цхьаьнца, хьой воцучу цхьана нахаца хилар ду-кх иза. Нахах хаза мелла цаьрца паргӀат волуш. Я хьой волчу хенахь сингаттаме хуьлу хьо, цхьаъ хилча мелла синтеме хуьлу хьо. И ду унс бохург. ХӀоккхахь آنس аьлча, رأى боху маьӀнехь ду иза, гира цуьнан, цӀе гира цуьнан. Делахь иза رأى олучул сов маьӀна даьккхина хӀоккхахь. ХӀунда и цӀе гича цуьнан хетта долу хаза, и цӀе гича цунах шена тӀехь бер болу пайда, цигахь дӀа гахь, нагахь санна ша воьдуш болу неӀ хоттур бу ша цуьнга, нагахь санна цигахь цхьаъ вацахь, цигара иза ало еана шена, цунах цӀе яьккхина, вохлуш Ӏийр ву ша и шелонах, дуккха а хӀумаш юкъадогӀу цига. Цундела АллахӀ Дала, хӀунда аьлча Къуръанна вай ма-аллара, хӀора дош шен-шен меттехь ду, رأى نارا ца олуш, آنس نارا аьлла АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. وبما أن موسى كان في حالة ضيق وهم. Муса-пайхамар сингаттамехь ву иза. ХӀунда аьлча гена арабаьккхина неӀ бу цуьнан, ша вац иза. ويعاني ما يعاني من البرد, шело ю цигахь, وقد أضل الطريق, неӀах тилавелла ву иза, Ӏаьржа йолуш буьйсанна вогӀуш ву иза. فقد وجد أنسه وطمأنينته بتلك النار. Цундела и цӀе, и гинчул тӀаьхьа мелла синтем хилла, цуьнан паргӀат ваьлла иза, боху цо. لعلي آتيكم منها بخبر, аьлла ду кхидӀа хӀокху аяташкахь. أي آتيكم منها بخبر аьлча, и цӀе уллехь цхьаъ хила а хилла, цо шена, вай хӀинца тиладелла неӀах, вай даха дезаш долу неӀ нийса берг билгалбоккхур бу вайна, أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. أو جذوة аьлча, жазва вай ма-аллара, ало ю-кх иза. Лата летта яг цӀерах йисина йолу цхьа ало, и йохьуш вогӀур ву ша аьлла. رجاء أن يجد شخصا عند النار فيسأله عن الطريق إلى مصر. Мисре боьдуш болу неӀ хаьттина, я иза йохьуш шен ахӀланна, хӀусамнана, доьзална, уьш цигахь цӀе латийна болх балийтархьама. ولم ترد كلمة جذوة في القرآن في غير هذا الموضع. Жазва бохуш долу дош Къуръан тӀехь хӀокху меттехь бен деана а дац, кхин деана а дац иза. Суратун-Намл чохь боху АллахӀ Дала: إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون аьлла. Юха сурат ТӀахӀа чохь, кхидӀа кхечу суратехь, и Муса-пайхамаре дийцар, масийтта суратехь дийцина ду, Къуръан тӀехь уггар дукха дийцинарг ду иза. إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى аьлла. Догахь شهاب قبس аьлла, хӀоккхахь بقبس аьлла, догахь جذوة аьлла. И шадерриге хӀун ду цо гойтуш дерг? Жазва дуьххьара аьллачу хенахь, لعلي бохуш далийна хӀокхо, لعلي тараджи ю. Цхьа хӀума лаар ду, желать дар ду. Уверен вац хӀинца шен цигахь хир ду, хир дац аьлла. Юха герга мел воьду, цигахь долуш долу хьал мелла билгал долуш аьлла ду цо кхидӀа дерг. Къабасси, шихӀаби, уже уверенно ву-кх иза шен цигахь, и шен оьшург карор хилар. Цундела иштта тӀаьхьо вай хӀора аят шен-шен метте дирча, и маьӀна ло цо боху вайна. Вай доцца аьлча, хӀокхунна деха дийцина иза. المكان الذي نادى الله موسى فيه. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Муса-пайхамарега и кхайкхина билла меттиг хӀун меттиг ю вай? هل أتاك حديث موسى аьлла ду сурат НазиӀат чохь. إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى аьлла. Муса-пайхамаре хабар деаний хьоьга боху пайхамаре, عليه الصلاة والسلام, вай пайхамарега. إذ ناداه ربه. Иза Муса-пайхамаре Дала цуьнга кхайкхам бинчу хенахь, мичахь? بالواد المقدس, вади, цхьа ущелье ю-кх, шина лам юкъахь йолуш йолу меттиг ю иза, المقدس аьлла, цунах цӀена йолуш йолу аьлла. ТӀува цуьнан цӀе ю. وورد هذا أيضا في سورة طه. Сурат ТӀахӀа чохь деана хӀара саннарг. في قوله تعالى: إني أنا ربك فاخلع نعليك аьлла. Ша хьан Дела ву хьуна, хьайн когара ши мача дӀаяккха, إنك بالواد المقدس طوى. Хьо мукъаддас йолуш йолу, цӀена йолуш йолу, сийлахь йолуш йолу меттехь ву хьуна аьлла. ТӀува иза меттиган цӀе ю. لقد جعل الله وادي طوى الواقع بجانب جبل الطور في سيناء واديا مقدسا. И Джабал ТӀур агӀон тӀехь ю иза, Сайна бохуш меттехь, вади ю иза, ущелье олу цунах, мукъаддас ю иза, сийлахь йолуш, цӀена йолуш, священный аьлча, оьрсийн маттара. بنص هذه الآيات, хӀара аят вайна гойтуш дерг и ду. وطوى في هذه الآيات هو اسم للوادي المقدس. И ТӀува вай ма-аллара цуьнан цӀе ю. وفي سورة القصص, Къасас бохучу сурат чохь гуттар а билгалъяьккхина и меттиг. آنس من جانب الطور аьлла. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن аьлла. شاطئ الوادي الأيمن. أيمن правая сторона ю. ХӀинца дӀавоьдучу и лам хилча, левая сторона я, правая сторона хилла хьуна цуьнан. И ша ма-дарра и хьал вахьа дуьйцу цо вайн Муса-пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вогӀуш хиларрий, и цу метте кхаьчча хиларрий, и лам цуьнан аьтту агӀо хиларрий, и аьтту агӀо, и лам бай болччохь и ущелье хиларрий, ша дерриге АллахӀ Дала вахьа дуьйцуш ду вай Мухьаммад-пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, и цо хӀун гойту? إعجاز تاريخي олу цунах. ИӀджаз хӀун ю? МуӀжиза хӀун яра? ИӀджаз чудо Корана ю иза, историческое чудо Корана ю-кх иза. ХӀунда аьлча пайхамарна цкъа гина хӀума дац и вай. Делахь АллахӀ Дала ца хаьича хуур дацара царна иза. Цуьнан иза, пайхамарна, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Делан дош хилар тӀе нисдо хӀокхо вай. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة. Иза лам тӀехь долуш долу дитт хьахдо хӀоккхахь, и букъа мубарака, беркате меттиг ю хилар гойту вайна хӀоккхахь. Иза хьалхарниг. ШолгӀаниг, аьлча кхоалгӀаниг, قوله تعالى خطابا لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم: وما كنت بجانب الغربي. Хьо ма вацара хьуна боху, и Муса-пайхамаре АллахӀ Дела вистхуьлучу хенахь. إذ قضينا إلى موسى الأمر, АллахӀ Дала шен амар цуьнга дӀакховдочу хенахь, وما كنت من الشاهدين, хьо теш ма вацара. Делахь, шех ца хаийтинехьара хуур дацара хьуна бохург ду иза, пайхамаре, صلى الله عليه وسلم. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربنا. ولكن رحمة من ربنا аьлча, и хьуна и хаийтар, и хьуна и довзийтар, ша хьох бина къинхетам бу хьуна боху АллахӀ Дела سبحانه وتعالى. Вай ма-аллара, тахана АллахӀ Дела къинхетаме ву. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Кхечу аятехь, сурат Марьям чохь. واذكر في الكتاب موسى, Муса-пайхамар дагаваийта хьайна боху. إنه كان مخلصا, мухлас, цӀена АллахӀан Ӏибадат деш, муваххьид волуш хилла ву иза, ша дика а волуш, нахаца дика а волуш. وكان رسولا نبيا, Делан геланча хилла иза, пайхамар волуш. وناديناه من جانب الطور الأيمن, юха и меттиг билгалъяьккхина хӀоккхахь. وقربناه نجيا. Иза ша дерриге аяташ вайна гойтуш дерг хӀун ду? لما وصل موسى بأهله إلى وادي طوى وجبل الطور, боху цо. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доьзалца, шен хӀусамненаца ТӀува бохуш, иза вади ушеле кхаьччу хенахь, Джабал ТӀур болччохь, سار هو في وادي طوى ووجه وجهه نحو مصر, Мисри хьавирзинчу хенахь, и лам аьтту агӀо бара цуьнан боху, Мисри агӀо вирзина волчу хенахь. وبذلك كان جانب وادي طوى عن يمينه أيضا. Иштта и меттиг ю цо кху, и шаджара мубарака цигахь хиларий, и местность, географическое расположение ю вай цуьнан йолуш йолу, и ю хӀокхо вайна юьйцург. И кхин яхийр яц вай. نظرة في حقائق آيات سورة طه. لما وصل موسى ذلك المكان المبارك ناداه الله. Иза метте Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхаьччу хенахь, АллахӀ Дала кхайкхинарг цуьнга тӀаккха. وكلمه, АллахӀ Дала къамел дина цуьнга. وبلغه أنه اختاره نبيا. Цуьнга дӀакхачийнарг хӀун ду Дала? И пайхамар вина хаьржина хилар. قال تعالى, Дала боху сурат ТӀаха чохь: وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. أجد على النار هدى, هدى нийсо ю, ай, нийса новкъа тӀе а ваьлла, мисаре боьдуш болу неӀ бу цигахь лууш берг. فلما أتاها نودي يا موسى. Цига дӀакхаьччу хенахь кхайкхам бира цуьнга: «Я Муса», – аьлла. «إني أنا ربك», баккъала ша хьан Дела ву хьуна, «فاخلع نعليك», хьайн когара ши мача дӀаяккха, «إنك بالواد المقدس طوى», хьо сийлахь цӀена йолчу меттехь ву хьуна аьлла. «وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى», ша хаьржа хаьржина ву хьо, «فاستمع», ахьа ладогӀа, «لما يوحى», ша хьуна дешна долу вахьйенга, откровение. «إنني أنا الله», баккъала ша АллахӀ ву хьуна, «لا إله إلا أنا», ша воцург шен Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а вац хьуна, кхин цхьа а Дела, «فاعبدني», шена Ӏибадат де ахь, «وأقم الصلاة لذكري», ша хьахо ламаз дӀахӀотте ахь. «إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى». ТӀаккха юха къематде дагадоуьйту АллахӀ Дала Муса-пайхамарна. ХӀокху меттехь Муса-пайхамарна тӀедогӀур долуш долу къематде дагадоуьйту, и маца хир ду шена бен ца хаьара. И къематде хирг хиларра, амма и маца хир ду шена бен ца хаьара. И къематденахь хӀоррамо динарг, дика динехь дика, вон динехь вон, цуьнца бекхам бийр хилар, иза дагадоуьйтуш ду хӀокхахь Муса-пайхамарна. «فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى». Иза ахьа бохучунна хьуна букъ тоьхна, хьуна дуьхьал ваьлла, Хьуна реза воцург хир ма вац хьуна, шеца ийман ца диллинарг бен, шен дегӀан лаамна тӀаьхьаваьлларг бен аьлла. Ахь бохучунна реза ца хуьлуш дуьхьал вер верг мила ву? Ийман доцург вер ву, шен дегӀан лаамна тӀаьхьаваьлларг вер ву, иза АллахӀ Дала жоьжахати чу кхуссур ву аьлла ду. Дуьненахь хир ву иза вочу хьолехь, къематдийнахь хир ву иза вочу хьолехь. إن شاء الله. أخبر الله موسى أنه ربه. ХӀокху меттехь, хӀокху аяташкахь АллахӀ Дала: «نودي يا موسى إني أنا ربك», аьлла, ша Дела хилар билгалдаьккхина вайна. «وأنه لا إله إلا هو», шена Ӏибадат дан хьакъ долуш ша бен ца хилар билгалдаьккхина вай. «وأنه هو العزيز الحكيم», аьлла. Ӏазиз, Хьаким вай тахана аяташкахь далийра иза. Ӏазиз бохург хӀун дара вай? Ша цхьаммо эшор воцуш, ша массо а эшош верг ву, Хьаким мудрый бохург ду. И вай эшаш дара АллахӀ Дала бихьикма ду. ХӀара Хьаким бохуш йолу цӀе массо а цӀерца йогӀуш ю. Масалан, Ад-Дарру ан-НафиӀ аьлла цӀе ю АллахӀ Делан. Ад-Дарр зе деш верг ву, ан-НафиӀ пайда беш верг ву. Шиъ цхьаьна ала езаш ю уьш. Ад-Дарр зе дича бил-хьикма аьлла тӀетоха йиш йолуш вай, хӀунда аьлча Хьаким волу дела иза. Ан-НафиӀ пайда бина аьлча бил-хьикма, Хьаким волу дела и тӀетоха йиш йолуш вай. Цундела муьлхха цӀерца йогӀуш цӀе ю хӀара ю, Ар-Рахьманур-Рахьим иза ю. كما في قوله تعالى: «يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم», аьлла. لقد بدأ الله كلامه لموسى بالبداية الضرورية. Уггар коьрта хӀума дӀадоладина АллахӀ Дала шен къамел боху цо. وهي العقيدة والوحدانية. Ӏакъидат, вахьдания, Дела цхьаъ вар, уггар коьрта хӀума ду иза. Цуьнан тӀе духуш ду диснарг. ХӀунда аьлча массо а пайхамар бина болу кхайкхам бу иза, Дела цхьаъ варе кхайкхина цара массара. «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره», олуш хилла цара. ХӀай сан къам, АллахӀан де Ӏибадат, шуна Ӏибадат дан хьакъ долуш и Дела ву, АллахӀ воцург кхин Дела вац шуна олий, кхайкхам беш хилла бу цара массара. أي حيث أخبره أنه لا إله إلا هو وأنه رب العالمين وأنه ربه هو وأنه العزيز الحكيم. ХӀокху аяташкахь билгалдаьккхинарг ду иза. «الحمد لله رب العالمين», аьлла, дӀадоладо-кх вай Фатихьат тӀехь, Фатихьа долучу хенахь. «بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين», аьлла. АллахӀ цӀе ма яьккхина, вайн сразу коьрта чу тосуш дерг, даг чу тосуш дерг хӀун ду? Ат-такалиф ю. التكاليف الشرعية. АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долу декхарш. Вайга де аьлла долу хӀума, вайга ма де аьлла долу такалифаш олу цунах. Ламаз дар, марха кхабар, кхидолу долу, Дала хьарам дина хӀумаш ца дар. Иза дерриге такалифаш ю уьш. Делахь цул тӀаьхьа Рабб аьлла дош далийна АллахӀ Дала. Рабб аьлча иза من التربية, цуьнан уггар хьалха дагадогӀуш дош хӀун ду, кхетам хӀун бу, ан-ниӀма ду, ниӀма. АллахӀ Дала шуна тӀаккха вай и вовшах тесча хӀун маьӀна долу цуьнан? АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, шуна тӀедиллина долу хӀума, болх, шуьга де аьлларг, ма де аьлларг, шун ниӀмат ду шуна иза маьӀна долу. Иштта хӀара пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, тӀеехкина йолу такалиф, ша дин дӀакхайкхадар, кхидерг дар, и пайхамар вина харжар, иза АллахӀ Делера ниӀмат ду иза. Цундела Рабб аьлла хьахийна хӀоккхахь, АллахӀ аьлла хьахийна хӀоккхахь. И ши маьӀна вовшах тоьхча, иштта маьӀна долу цуьнан. ومعلوم أن هذه هي نقطة البدء في كل دين, боху хӀокхо. Массо а динехь, массо а пайхамара, عليهم السلام, дина долу кхайкхар ду хӀара, бина болу кхайкхам бу хӀара, Дела цхьаъ вар. وتقرير وحدانية الله في ألوهيته وربوبيته وفي أسمائه وصفاته, аьлла. وهذه البداية ضرورية لموسى عليه السلام. ХӀунда Муса пайхамарна ю хӀара, уггар коьрта ду хӀара. ХӀунда? حيث سيبعثه الله رسولا إلى أعتى كافر. ХӀунда аьлча Дала пайхамар вина, геланча вина, уггар гӀо, уггар боьха керста волчу тӀе вохуьйтуш ву иза. Мила ву иза? ФирӀавн, وهو فرعون. ФирӀавн мила ву? Ша Дела ву бохуш верг ву. Нахана шена Ӏибадат де бохуш волу стаг ву иза. Цуьнан тӀе а вахана Муса пайхамар, хьо цхьа а вац Ӏибадат дан хьайна. Хьо ву АллахӀан Ӏибадат дан дезаш, кхиболу нах санна аьлла, цуьнга дӀаала дезаш ву иза. Цуьнан тӀебуьллуш болу болх АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, хала болх бу, цундела иза 10 шарахь кечвина иза АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. ХӀинца цуьнан дан дезарг, цо хаа дезарг Ӏама а деш, дӀавуьгуш ву иза АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. ХӀоккхахь لماذا боху, خلع نعليه. Ши мача дӀаяккха хӀунда аьлла Муса пайхамаре? فاخلع نعليك аьлла-кх, وإنك بالواد المقدس طوى. Хьо сийлахь йолуш йолу цӀена, священный эр ду вай оьрсийн маттара, иза меттехь ву хьо ши мача дӀаяккха аьлла. وهذا إخبار من الله بقدسية هذا المكان. АллахӀ Дала беш болу хаам бу иза, и меттиг сийлахь цӀена меттиг хилар. فالله قد قدس وبارك هذه البقعة. АллахӀ Дала сийлахь йина ю иза. АллахӀ Дала цӀанйина ю иза, и меттиг, и букъа иза, горстка земли ю-кх иза. Вади ТӀува бохуш йолу. Вади Ушели ТӀува цӀе ю цуьнан, Джабалу Турехь ю иза. Аьтту агӀо ю элира вай масийтта доьлхучу хенахь. وبما أن طوى وادي مقدس فلا بد أن يستعد موسى له بطهارة خاصة. И иштта меттиг хилча, и цӀена меттиг хилча, ткъа Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан и дӀадоладалар ша тайпа хила дезаш ду цуьнан, цӀена хила дезаш ду цуьнан. Цундела мача дӀа а яхий, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цига хьавола аьлла цуьнга. Ва АллахӀ Дала шега дина долу амар сиха кхочушдина цо. وفي هذا إشارة إلى أهمية الطهارة المادية والمعنوية. ХӀокху меттехь вайна массарна ишар ю боху цо, вайна намёк ю хӀокхахь. Вай маьӀнангахь, мадди аьлча вай хьисси, ощутимый хӀума ду-кх иза вай, بحواس الخمس, органами чувств ощутить делуш долу хӀума, иза агӀо аьлчи вай цӀена хила деза вай, вай дегнаш агӀо хьаьвсичи, тӀаккха дегнаш цӀандан деза вай аьлла. МаьӀна долу-кх. Ат-тазкия, дог цӀандар ду. Вай долуш долу гӀиллакх тодар ду. كمقدمة وتمهيد لتلقي أحكام الله. И хӀунда деш ду вай? АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина долу хӀума, АллахӀ Делан ахькамаш, АллахӀ Делан дин хьо цӀена а волуш тӀелацархьама. Цуьнан хӀоал цхьа къаӀида ю цигахь: التخلية قبل التحلية. Ат-тахлия, хьайгара нийса доцуш долу, гӀо долуш долу хӀума ша дерриге а цӀа дуьххьара дӀадаккха деза ахьа, цӀеннаг а, хазнаг а тӀелацале. Хьайгахь дерг дӀа а ца доккхуш, хьо и тӀелаца волахьа, и бухахь долчо и тӀедеанарг эшо там бу. Цундела цӀа дуьххьара тоба а дина, массо а хӀуманна дохко а ваьлла, и гӀо мел долу хӀуманах цӀанвелла, тӀаккха тӀелаца дезар гойту кхо, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, вайна тӀедехкина долу хӀумаш. АллахӀ Дала иштта вай дегнаш а, вай дегӀамаш цӀандечарах дойла вай. إخبار موسى بالنبوة والرسالة. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀун хаам бу пайхамаре беш, и ша пайхамар вина хаьржар. وأنا اخترتك, боху цо, ша хаьржина хьуна хьо. فاستمع لما يوحى. Хьайна деш долу вахьйиг ладогӀалахь аьлла. وطلب الله من موسى أن يستمع لما يوحى به الله إليه، وأن يتنبه أو ينتبه لذلك. فاستمع لما يوحى. Интибаха тидо тӀеяхийтар ду, ойла еш, истимаӀ аьлча. СамиӀа хезар цунна, истамаӀа аьлча, леррина ладуьйгӀар цо аьлча. Йоккха башхалла ю слушал, слышал бохучохь. Слушал аьлча, ойла тӀеяхийтина ладугӀуш ву хьо. Слышал аьлча, ойла тӀе ца яхийтина хезаш ду хьуна. ГӀовгӀанаш хеза хьуна, кхидерг хеза хьуна. ХӀокху истамиӀ аьлча, ойла тӀеяхийтина ладугӀур ду. وقد كلم الله موسى من وراء حجاب. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен къамел дан хаьржинарг ву иза. من وراء حجاب аьлча, дуьхьалахь пардо йолуш дина ду цо къамел, АллахӀ Дела гуш дина дац цо и къамел. وكان الحجاب هو الشجرة المذكورة في قوله تعالى. ХӀокху меттехь йолуш йолу хьиджаб Муса пайхамарна дуьхьал хилла долуш долу иза дитт ду боху цо, беркате аьлла, дитт аьлла. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة. Иза аятехь билгалдаьккхинарг. Пайхамар хуьлуш долу вахьйи муха хуьлу аьлча, хӀокху аятехь билгалдаьккхина вайна. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. Адамега АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, къамел дечу хенахь, я Жабраил малик вахьйи догӀий до цунна, я иштта дуьхьалахь пардо йолуш Муса пайхамар дина санна, я до Муса, Ӏийса, Мухьаммад пайхамар хьалавигчу хенахь цуьнга дина санна, иштта къамел до цуьнга, я Муса пайхамарна йина йолу внушение яри, илхьам яри, иштта хаам бо. Иза АллахӀ Делера вахьйи ду иза боху цо, АллахӀ Делера дерг, субхьанаху ва таӀала. إن كلام الله للبشر محصور في هذه الحالات الثلاث. Иза кхаа хьолехь ду, ша дерриге АллахӀ Дала адаме деш долу къамел. Амма Муса пайхамар кхин пайхамаршка хьаьжча, АллахӀ Дала шега непосредственно Джабраил ца доуьйтуш къамел дан хаьржинарг ву. Джабраил малик ца доуьйтуш непосредственно АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала юкъахь цхьа а воцуш, цхьа а васита а йоцуш къамел дина цуьнга. «وكلم الله موسى تكليما», аьлла. АллахӀ Дала къамел дарца къамел дира цуьнга аьлла. «وذكر آدم موسى بهذه الخاصية يوم القيامة». И хӀума къематдийнахь вай до хьадису шафаӀат дуьйцучу хенахь, массо а вай, массо а цхьана пайхамар тӀе доьлхуш, воккха пайхамар тӀе доьлхуш, вайна шафаӀат доьхур долуш долу де дуй, иза денахь Адам пайхамара Муса пайхамар дагадаийтинарг ду хӀара боху. «فقد أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано дийцина хьадисехь ду хӀара, «أن آدم يقول لموسى يوم القيامة», къематдийнахь Адамас Мусага эр ду аьлла: «يا موسى، أنت الذي اصطفاك الله برسالته وبكلامه», аьлла. Хьо ву-кх АллахӀ Дала хаьржинарг, геланча а вина, цо къамел дан хаьржинарг аьлла. «وفي رواية ثانية», кхечу риваятехь: «أنت موسى بني إسرائيل», Бану Исраилши ваийтина волу геланча Муса ву хьо, «الذي كلمك الله», Дала хьайга къамел дина, «من وراء حجاب», пардон тӀехьа. «فلم يجعل بينك وبينه رسولا», хьуна шена юкъа геланча ца веллинера цо, ай Джабраил малик ду кхузахь лууш дерг. «ويعرف الناس هذه المنزلة الخاصة لموسى», тӀаккха нахана и къаьсттина и меттиг юй пайхамарна АллахӀ Дала делла долу и совгӀат хиъчул тӀаьхьа, «ولهذا يذكرونه بها يوم القيامة», цундела къематдийнахь и хӀума дагадоуьйтур ду цара цуьнан. «عندما يطلبون منه الشفاعة», шафаӀат доьхучу хенахь цуьнга. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضمن حديث الشفاعة الطويلة, шафаӀат дуьйцуш долу хьадис деха ду иза, цу юкъахь далийна ду иза. «فيأتون موسى فيقولون», Муса пайхамар тӀе а баьхкина наха эр ду: «يا موسى، أنت رسول الله، فضلك الله برسالته وبتكليمه على الناس، اشفع لنا إلى ربك». Хьо Делан геланча элча ву хьо, АллахӀ Дала хьайн лерам бина, хьуна вахьй даийтарца, ай, хьоьга къамел дарца, вахьй бохург АллахӀ Делера къамел ду цигахь, нахе и дӀакхачаде аьлла, тхуна шафаӀат дехьа Деле, хӀокху меттера тхо дӀадаха алий, хӀокху меттера тхо паргӀатдаха алий. Аьлла, Муса пайхамар доьхур ду, делахь вайна ма-хаъара, и шафаӀат дийр дерг Мухьаммад пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Муса пайхамара: «إني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري», аьлла АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Ша цхьаъ ве аьллачул тӀаьхьа, шена бен Ӏибадат ма де аьллачул тӀаьхьа, иза Ӏибадатчех уггар коьртаниг хьахийна вайна. Уггар коьртаниг ламаз ду хӀокху хьахийнарг. ХӀунда аьлча оцу Ӏибадатчех уггар коьртаниг ду иза ламаз. Вай ламаз, ламаз вай нагахь санна нийса долуш, дика долуш хила ма-дезара хилахь, кхин йолу Ӏамал дика хир ю вай. Вай ламаз вон хилахь, кхин йолу Ӏамал вон хир йолуш вай. АллахӀ Дала и ламаз дика дечарах дойла вай. Цундела ШаӀрави бохуш велла иза, и Мисрера цхьа Ӏеламстаг аьлла цхьа дешнаш ду. Нагахь санна хьо и ламаз тӀаьхьатетта марзлуш хьо валахь, даиманна хьайн дахарехь, юха дийр дара ас, тӀаьхьа дийр дара ас, цуьнан хан яра сан бохуш, хьо тӀаьхьатетта марзло-кх боху цо, ахь кечам бойла боху цо, хьан дахарехь массо а хӀума тӀаьхьатоттар хилар. Зуда ярол хилийла иза, я рицкъ хуьлийла иза, я болх хуьлийла иза, я гечдар хуьлийла иза, я кхин хӀума хуьлийла, башхалла яц, хьо дуьненахь мел долу хӀума. Хьо иза ламаз тӀехь ахь тӀаьхьатоттуш хьо марзло-кх, тӀаккха кечам бе ахь боху цо, кхидолу хӀума хьан тӀаьхьатоттар хилар. Нагахь санна, аьлла Хьасан ал-Басрис, и ламаз хьуна сийлахь доккха ца хетахь, хӀун ду те хьуна сийлахь хетарг боху цо. Хьан ламаз тодаларх тера бен толуш ма дац хьан кхидӀа долуш долу дахар боху Хьасан ал-Басрис. АллахӀ Делера хьайна аьтто боьхуш ву хьо, делахь АллахӀ Дала хьайга беш болу кхайкхамега жоп луш вац хьо, аьлла цо. АллахӀ Дала ша аьлларг кхочушдечарах дойла вай. ХӀинца хӀара кхидӀа дийца, дешам деш яра аса хӀара, но хӀокху меттехь тоуьйтур ду аьлла хета суна. Цундела вай урок дешаш ду-кх. الحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекъам бойла.